Nèka kennengngan sèra bhâi sè akompol, ta' kèra bâdâ rèng palang. Salamet kabbhi. Bhunga kabbhi. Sè aroko' bhunga. Sè ta' aroko' bhunga. Sè neng-neng bhunga. Sè ngèdhâ bhunga. Sè maèn lato-lato bhunga. Ghulâ senneng. Ghulâ kèr-pèkkèr molaè ri'-bâri'na ghulâ bâdâ lato-lato kasabâ' curiga. Bâdâ apa rè, can? Bâdâ apa? Kèng mangkèn, lho, Guru, monyèna, Guru. Wah, wah, wah. Aro, aro. Wah, sala la rajâ sè amaèn, sala binè' sè amaèn, sala paju'-toju' è attas. Aro mon na'-kana' kit jaman now maonè kan. Na'-kana' madrasah. Jhâ' embun bâ'-bâbâ, sè lawa terros, apa maèn lato-lato deh. Ghulâ senneng mangkèn. Ghulâ torè du'aaghin, semoga lato-lato panèka para rabu bisa menggeser HP. Ayo, semoga lato, du'aaghi torè. Semoga lato-lato panèka bisa menggeser HP. Amin. Dhâddhi sè asal na'-kana' ka'dinto khusyuk ka HP, mangkèn terkhusyuk ka lato-lato. Hah? Amin. Mon parlo ghulâ mènta ka dhisa ka'dinto, dilombakan. Kenapa, Bu? Sampèyan mon ana'an panèka neggu' HP terros, itu dampak negatifnya lebih besar daripada lato-lato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Doktor Kiai Haji Abdul Wahab Ahmad, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi segenap tokoh agama, tokoh masyarakat sè akompol è majlis mubarak malem arè samangkèn, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatè, kepala desa beserta segenap aparatur, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sahibul hajah wa sahibid da'wah, Al Ustadz Juri, mènangka pangasuh TPQ Umar Ali, sè samangkèn mabâdâ acara haflatul imtihan awil ikhtibar. Sè molja segenap ustadz, ustazah di Lembaga Pendidikan TPQ Umar Ali, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ wali santri, wali murid, tor sadhâjâ majelis, anggota majelis dzikir dan sholawat Kun Anta. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyadhini sareng Allah untuk bersama menyukseskan acara Haflatul Imtihan di TPQ Umar Ali. Sè ka'dimma Taman Pendidikan Al-Qur'an sè bâdâ è tempat ka'dinto mènangka sèttong tempat sè ngajhâri na' poto kaulâ ajunan kennal ka Allah, kennal ka Rasulullah, jhughânan mengenal dan mendalami kalamullah. Sesuai kalabân asmana Taman Pendidikan Al-Qur'an, berarti ka'dinto konsentrasinya mengajarkan bagaimana cara membaca Al-Qur'an yang baik. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mungkin mènabi dhimèn ghi' masa dan kaulâ bân ajunan ongghâ ka langghâr. Kan dhimèn mènèka tadâ' mosolla, sè bâdâ langghâr. Bhender? Tadâ' mosolla, langghâr. Eppa' embu' dan kaulâ bân ajunan dhimèn mènabi apakonan ka'dinto, kassa' mon ongghâ ka mosolla, bhunten, ongghâ ka langghâr. Nèka konana èngghi. Dhimèn kaulâ ajunan ka'dinto ghi' ta' mangghi'in metode cepat baca Al-Qur'an. Sistemma sistem kona, harkatta harkat kona. Harkatta harkat kona. Bâ' harkat kona. Ya, karena memang harkat dulu ka'dinto para rabu fathah. Kan sennengnga, kan? Tapè konana neng lingkungan kita bânnè fathah, jhâbâr. Dhammah dhâddhi ngepes. Èngghi. Kasroh dhâddhi ngejjhir. Betul? Itu adalah hanya metode. Cara kadhi ponapa Quran itu bisa dibaca oleh anak-anak kita. Nah, kemudian ada metode cepat baca Al-Quran yang sudah tidak lagi mengajarkan sè èjhi'-birjhi' molaè lambâ' tong-sèttong, tadâ' ampon. Mon lambâ' kan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, kan sanèka kan. Oh, karowa makè 2 bulân ta' apal ten. Ta' apal. Ma' onèng, iyâ termasuk sè neggu' mik nèka ta' tao. Alif, ba, ta, sa, sa. Dhâddhi paghi' buru èpadhâteng harkat. Jhâbâr kènè. Ngepes. Dâl ngepes du. Ba jhâbâr ba, du ba, jeneng. Hah? Dâ' ngajhâbir bi, matèka sen kok. Bânnè sin, sen. Matèka sen, bis. Mim ngajhir mi. Allah, jhâ' mon lambâ'. Èngghi. Kemudian datang, ya, datang metode cepat baca Al-Quran, ghulâ ghi' enga' lambâ' bâdâ nyamana Al-Barqi, ngghi. Al-Barqi. Bâdâ Iqra, bâdâ Qiraati, bâdâ Tartili, bâdâ Dirosati, bân lain-lain. Lah, dari situ kemudian na'-kana' kita ka'dinto bisa maca Al-Quran cepat. Mengapa ada metode cepat, metode cepat, bahkan mangkèn bâdâ metode cepat baca kitab kuning? Karena samangkèn ka'dinto ana'-ana' kaulâ bân ajunan, gara-gara teknologi, gara-gara makanan, gara-gara tontonan, samangkèn ka'dinto akan cepat melampaui daripada ukuran umurnya. Jadi, pengetahuannya itu melampaui ukuran umur. Mon kaulâ bân panjhennengngan dhimèn ka'dinto bilâ SD kelas 1, ghi' la kelas 1, mon mangalamna. Kelas 2, ghi' kelas 2. Mangkèn SD kelas 1 ka'dinto bisa pengetahuannya SMP, SMA. Kabhuru mangkèn mendingan. Dhâddhi makè napsona kabhuru kèya. Dhâddhi mon lambâ' nèka lakè' binè' ka'dhissa' mon ghi' kènè', ya biyasa adhung-ghândhung, ya, ngghi. Enga' sampèyan? Dhung-ghândhung ka binè', aghundhung-ghândhung ka lakè' dâlem masalah. Mon mangkèn, ghemmet. Apa ghemmet mon mangkèn? Hah? Oh, ghemmet. Tèghâl, tèghâl anu. Mon ngajhi, kara Wahab sè ghi' bhuru kassa'. Ngghi mon dâ'-kandâ'na, bhâreng ghulâ. Nèko mon sè ghi' bhuru ka'dhissa' kelas intelektual. Nah, sè penceramah kedua nèka kelas salsal. Ya, rèng bânnya'an penonton apa nèka bâgiân salsal. Èngghi, anu, èngghi torè, mon. Lè padâ bâdâ, kan. Antara sè alim bân sè budhu lè padâ bâdâ. Torè, mènabi beliau èlmo ngennè. Selera ngennè. Nasab ngennè. Apa sè ècalèya? Ayo. Hah? Titel akademik ngennè, doktor. Oh, bânnè la. Sèttong narè apa? Mowa ta' ngennè, èlmo ta' ngennè, nasab ta' ngennè. Dhâddhi mon jhâ' la ta' ngennè, ya jhâ' nèng mangennè. Kala asal-sal dâri kampong. Gitu kan, mon temmo marèna jhâ' apa sè terrangaghi marèna. La ta' runut, la ta' runtut, mon temmo marèna. Bismillah. Manabi beliau kan jelas kan. Jadi begini, begini, begini. Sumber pengambilannya jelas, Ki Guru. Tafsir Qurtubi, Al-Jami' li Ahkamil Quran, jelas. Mon rèya ta' temmo. Dina, apa ta' ngepes bhâi. Ya, makè ghulâ ngoco', la tako' sala. Ya, mbiyan ya padâ ta' ngartè. Ngghi, torè mon so'-lesso' nèka. Para rabu sè ghulâ molja'aghi. Mangkana pottrana ajunan dikenalkan cara membaca Al-Qur'an. Èajhâri nèka ka'dinto sampè' onèng maca Al-Qur'an, settor, Pak, ka pondhuk, Pak. Settor ka pondhuk, Pak. Settor ka Bulu Geddhing, settor ka Manggisan, settor ka Habib nèka, settor ka Kiai nèka, settor ka Kiai nèka, settor ka Tanjung, settor ka Sokaraja, settor kabbhi, Pak. Sanè settor, bânnè namong èajhârin maca Al-Qur'an, karna sè maca Al-Qur'an ka'dinto ampon èajhârin nèng TPQ Umar Ali. Tapè san la dâpa' ka pondhuk pas èajhârin apa sè èbâca jârèya. Nah, begitu. Paham, ghi? Dhâddhi, pas èajhârin apa sè èbâca jârèya, essèna jârèya apa? Sanèka. Malè ta' ghun ghulâ bân sampèyan panèka kor la ngèdhing Arab pas amin. Kor la bâdâ bâreng bhânta Arab, amin niku. Ghulâ onèng ngaterraghi orèng haji. Masya Allah, lebur. Nèka teppa' ka grup sal-sal padâ bân ghulâ bân. Dhâddhi nalèkana ta' dhuli, ponapa, ta' dhuli ongghâ ka bis. Semoga sehat, panjang umur. Selamat, Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nalèkana ta' dhuli ongghâ dâ' ka bis katompangan, ka'dinto para rabu bi' rèng Arab mah ngoca', "Alo, ya Allah, bissur'ah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bissur'ah, ya Allah." Jamaah ghulâ mah ngoca', "Amin." Polana bâdâ ya Allahna. Hah? Padahal mènabi nèng Arab ka'dinto, "Ya Allah, ya Allah, mara dhuli, dhuli, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ghuru, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Sering. Amin, ya. Dhâddhi la ta' dhuli ongghâ. La èsangghuwi du'aaghi. Ada dong. Oh, mobil ini. Oke. Yang ghulâ ojhân. Ghulâ malem ngèssè'è nèng mayang pahojhân kabbhi. Oh, ada. Ta' mandhi ghulâ, tan. Jadi mangkèn nèka kaulâ ngampong ka Ra Wahab, mandhi ternyata beliau. Jadi usaha kedua itu ternyata. Duwâna kaulâ nèka. Malem nèka dhibi' terus. Terus. Tiada ampun, man. Pon, lanjut. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, èajhârin. Èajhâri tafsir. Kemudian karena tafsirnya ka'dinto para rabu teppa' ka ghundhulan dâ' harkatta. Can ana' kaulâ polana ta' tao maca kètab, èkoca' produk gagal. Kutubut Turas, kètab-kètab konèng can kaulâ bân ajunan ka'dinto. Ka'dinto para rabu pas èajhâri ghâllu. Metodologi cara, metode cara membaca kitab gitu. Bâdâ nahwu, bâdâ sorof, ya terros èajhârin, èajhârin, pas tao maca. Pas kemudian èssè'èn, èajhârin, èssèna nèka ponapa Qur'an, pas ajhâr tafsir. Alhamdulillah, pas alèm. Ya, paènga'aghi buru kassa, kiyaè ghuru. Èssè, Pak. Oh, larang ghuru nè. Apa larang? Orèng andi' èlmo nè, boh, larang. Ta' ènggi, ta' juri. Larang. Bârâmpa ro ghi, Bu? Kan ènggi, kan? Boh, larang. Dhâddhi pottrana sampèyan èpasakola'è ka'dinto kèng bâ dhâddhi orèng sè larang. Lah, coma orèng nyarè èlmo ka'dinto ta' kèra samporna, bhunten, kecuali ada beberapa syarat. Nah, nèka sè terrangaghi kaulâ. Bâdâ kètab nyamana Syu'abul Iman lil Baihaqi. Ka'dinto bâdâ dhâbu dâri Abdullah ibnil Mubarak. Abdullah ibnul Mubarak. Beliau adhâbu, "La yatimmu talabul ilmi illa bi arba'ati asya." Tidak akan pernah sempurna mencari ilmu itu kecuali dengan empat syarat. Dhâddhi, mon sampèyan ka'dinto nyarè èlmo, ka'dinto syaratta kodhu bâdâ empa'. Mon tadâ' empa', ta' bisa. Nonsen. Omong kosong. Empon, ya, cokop, pon. Ta' osa nèko. Ngènom malolo molaè ghellâ'. He, pon, cokop, pon. La, la. Wes, ta' osa bâs-bâsan gini, gini ghulâ nèka. Ta' samporna nyarè èlmo ka'dinto kecuali kalabân empa' parkara. Sèttong, bil faragh, punya kesempatan luas. Nomor dua, wal mal, andi' bhândhâ. Nerrossaghi dhâbuna Kè Wahab ghulâ. Tello', waz-zuhdi, zuhud. Nomor empa', wal wara', bân wara'. Wal hifdzi, ngafallaghi, wal wara', bân ngastètè. Jadi saya ulang, orèng nyarè èlmo ka'dinto syarat bâdâ empa'. Sèttong, andi' kasempatan luas, al-faragh. Dua, al-mal, wal mal, kodhu andi' arta. Tello', wal hifdzi, kodhu ngafallaghi. Nomor empa', èngghi ka'dinto wal wara', usaha ngastètè. Pon, kita bahas satu-satu. Nomor sèttong, orèng nyarè èlmo ka'dinto kodhu andi' kasempatan luas. Oke lah, kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli long life education, bahwa belajar itu harus seumur hidup. Minal mahdi ilal lahdi. Juga kan pal-apalna kaulâ bân sampèyan kan? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Lambâ' rè la. Lambâ'. Abhâreng bân man jadda wajada bân an-nadhafatu minal iman. Pal-apalna kaulâ. Nadhafatu fil iman, man jadda wa jadda, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Bâdâ polè walau bissin. Wah, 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 kan, tenang, tenang. Nèka apana kita lambâ' ghâruwa. Pon. Carilah ilmu itu dari kita locot dari embhânna embu' sampè' maso' ka lobâng landhâ' ka kobhurân, artèna sampè' matè. Oke, itu memang idealnya begitu. Kita jangan pernah berhenti belajar. Saya ulang, kita jangan pernah berhenti belajar. Pon, coma para rabu, tidak berhenti belajar itu memang betul, tapi ada usia, usia produktif, di mana ketika di usia produktif ka'dinto belajar, hasèlla bânnya'an. Kapan? Ya, ghi' na'-kana' nga' nèka. Bâtessa bilâ, Kè Musleh, sè tadâ' farok ka'dinto? Oke, Sayyidina Umar adhâbu, mattowana Ghustè Kanjeng Nabi dan sahabat Kanjeng Nabi. Apa kata beliau? "Tafaqqahu qabla an tusawwadu." Ay tafaqqahu qabla an tasiru sadatan ru'asa. Jadi, silakan kalian memperdalam ilmu agama, ajhâr nyarè èlmo bâ'na jârèya sebelum diangkat menjadi pemimpin. Apa kodhu dhâddhi Pak Tinggi? Tidak. Apa kodhu dhâddhi Pak Camat? Tidak. Siapa pemimpin itu? Pemimpin bilâ ampon bâdâ sè èpimpin. Conto, saya ulang, conto rèng towa la andi' ana'. Betul? Eppa' la andi' binè. Dhâddhi, rèng lakè' la andi' binè, ghuru berarti sudah punya tanggung jawab. Dhâddhi, mon orèng nèka la andi' tanggung jawab berat, ka'dinto soro nyarè èlmo, nyarè mon nyarè, kèng ta' lem ngartè. Jadi, molaè dâri pangajiân, pangajiân, dâ' remma dhâbuna Kè Wahab, "Ghutang." Apa dhâbuna Kè Musleh? "Ih, padâ ghi' ta' tao, jâ." Bâh, apa bâ'na entar ka pangajiân? Ya, entar. Anu apa? Ih, entar kok. Ngartè? Jâ. Loh, ma' bisa ta' ngartè, Kè Musleh, apa napa? Memorinya ampon lemmot. Memori 4 giga, masalana 10 giga. Masalah sè maso' ana' ghi' tadâ' sè alamar, maso'. Can orèng lè koca' paraban lambat. Oh, na' toro' bhântan orèng. Toro' bhântan orèng, pelengngen. Bâdâ sè la abhâkalan, bisan la nyabâ' tangghâl leng-leng. Bâdâ pegawai swasta tunjangan ta' lem kalowar. Padahal la marè èotangngaghi kaadâ'. Pas entar ka pangajiân. Iyâ, sè bâdâ nèng è kantonna ghânèka, pon. Kredit usaha majâr 10 arè aghi'. Kabbhi panèka maso', mangkana mon pangajiân jhâ' ghir-ghighiri malolo orèng, sabâb ghuru sè ampon mangkat, ghuru la masalah malolo. Ghuru mon la masalah malolo, pangèsè pangajiân jhâ' ghir-ghighir, arojân sompek. Jelas? Mangkana kaulâ bân sampèyan panèka para rabu malem arè mangkèn sambi ghâr-seggherin, sih. Ghâr-seggherin, ma' lèbât ngartè. Ta' ngartè, mayu molè, yu. Mayu molè, apa? Menjadi ta' ngartè. Mangkè cecceddhân apa ghun ta' ngartè. Jadi ini lah, kok la tao ka orèng. Angoca' orèng. Sè bâbâ, jhâ' ma' abit dâ' iyâ kèyaè rè. Kok la ghellâ' sè jhukemmè. Sanèka. Dârâ. Apa jâ? Sè pentèng sampèyan toju'. Dhika sampèyan nèka toju', para rabu, humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Nèka kennengngan sèra bhâi sè akompol, ta' kèra bâdâ rèng palang. Salamet kabbhi. Bhunga kabbhi. Sè aroko' bhunga. Sè ta' aroko' bhunga. Sè neng-enneng bhunga, sè ngèdhâ bhunga, sè maèn lato-lato bhunga. Ghulâ senneng. Ghulâ kèr-pèkkèr molaè ri'-bâri'ân ghulâ bâdâ lato-lato kasabâ' curiga. Bâdâ apa rè, can? Bâdâ apa? Kèng mangkèn, "Dhu, Ghuru, monyèna, Ghuru." Wah, wah, wah. Aro, aro. Wah, sala la rajâ sè amaèn, sala binè' sè amaèn, sala paju'-toju' è attas. Aro menangan akit jaman now maonè kan. Na'-kana' madrasah. Jâ' embun bâ'-bâbâ, sè lawa terros towa pa' maèn lato-lato deh. Ghulâ senneng mangkèn. Ghulâ torè du'aaghin, semoga lato-lato panèka para rabu bisa menggeser HP. Ayo, semoga lato, du'aaghi torè. Semoga lato-lato panèka bisa menggeser HP. Amin. Dhâddhi sè asal na'-kana' ka'dinto khusyuk ka HP, mangkèn ter khusyuk ka lato-lato. Hah? Amin. Mon parlo ghulâ mènta ka dhisa kanto, dilombakan. Kenapa, Bu? Sampèyan mon ana'an panèka neggu' HP terros, itu dampak negatifnya lebih besar daripada lato-lato. Betul? Mon kita kan ghi' kènè' lambâ' karèt, iyâ, iyâ, iyâ. Bola apa sè dâ' iyâ, ro? Apa, ro, yâ? Bekel. Senneng ghulâ. Dhâddhi ghi' na'-kana', na'-kana' ongghu. Na'-kana' ongghu, mangkèn jâ' rèng na'-kana' pèkkèrra. Sènga', dhu, mongko sè ngoca', iyâ, nya na'-kana'. Jâ' kah, ta' ngoca' jâ' kok. Tangon pon, ta' ngoca' ghulâ. Bahaya nèka. Lah, nèka para rabu, ketika yang ditonton itu adalah tontonan yang tidak mendidik, salah satu contoh, orang-orang yang dilihat, tokoh-tokoh yang dilihat itu adalah orang-orang umpama, kelompok-kelompok the have, orèng-orèng soghi ghâruwa. Bisa-bisa ana'na sampèyan sè binè'-binè' panèka sè èpandeng ghu'-lagghu' soghi. La pas soghi malolo. Nèka diprediksi di akhir zaman banyak orang laki-laki ka'dinto bhâkal buruwâ ka ghunong-ghunong karna la ta' èendhâ'in bân binèna, ta' èkendhâ'i bân mattowana gara-gara dhâddhi rèng mèskèn. Ada itu, di kitab ada itu. Rèng la para' dâpa'a la. Para' dâpa'a. Makè ta' buru ka ghunong, buru ka Malaysia. Bhender. Anapa? Polana ta' padâ bân par-èpar sè laèn. Bânnya'? Bânnya'? Bânnya'. Sè put-sepput sè ghi-soghi malolo. Sè dhâbuna Ki Wahab ghi, sè ghi-soghi malolo. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi mèskèn, kèng mèskèn bukan memang dimiskinkan, tidak loh. Sekali lagi, jangan salah sangka sampeyan. Nabi Muhammad itu tidak dimiskinkan oleh Allah. Tidak, tapi karena memang minta miskin. Itu namanya miskin ikhtiari. Memang diminta, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina." Kan minta lah kan. Kenapa Nabi Muhammad minta miskin? Ma'lè sè kèng mèskèn, ommatta bâdâ seggherra. Anapa? Pandhumma. Yâ jhâ' rèng Nabi Muhammad mèskèn, jhâ' ko' ta' sossa. Ya. Mon Nabi Muhammad soghi, saèra sè makkèl sè kèng mèskèn. Jhâ' rèng mon soghi ta' osa bâkkèlè Nabi Muhammad, la pagghun bânnya' rèng ngako. Makè pa' popo ngako. Aro tang pa' popo, ro. Dari garis keturunan ibu. Siah! Udah ma'nom. Aro li anu, ro, dari garis keturunan ayah, ro, lèma popo. Sè sapopona sè mèskèn, no, pas èlang. Padahal ghânèka sapopo dari garis keturunan. Garis-garis keturunan ayah, baik dari keturunan dari ibu, dhi' padâ sapopo, dhi' sapopo. Ghânèka para rabu, adâ', adâ', èlang, èlang. Compet. Binèna dâ' iyâ kèya, adhing-bhândhingngaghi rejekkèna dhibi' bân rejekkèna bhâlâ tatangghâ. Iyâ jân stres. Ghulâ èrèya Kè Abdul Wahab Ahmad. Ghilâ ghulâ. Mon jhâ' la otak ghulâ lemmot kadhâ' nèka. Kè Wahab Ahmad ghi' ngodâ, orèngnga cerdas, alèm, katoronan kèya. Ghulâ èrèya. Enten, ngala' porsi masing-masing. Kè Wahab Ahmad ghi' buru sè njelassaghi ilmiah begitu, ghulâ ngala' porsi nga' nèka. Angghep sokkor. Iyâ, mon lopot otabâ ta' cocok, la jhâ' onjhâng pon. Anyarè alako. Aro, aro, nyambi lato-lato, Resi. Boleh seneng, man. Terros, Jong, terros, Jong. Aja, Jong. Sambi lèbât pinggir embun jârèya. Tako' ngèdhâ. Oh, aduh, jân ranyèng malè, ghulâ. Tertompes HP. Dina malèpan bân embun sè neggu' HP. Mon akanan malè la khoso' dhi' lato-lato. Mon parlo makè pan, makè malè amaèn kèya lato-lato. Lebur ini. Mon bilân para rabu, ta' langkong. Mon bilân, ghulâ ghi' cè' enga'an. Ghulâ bân empèyan nèka ta' ngèdhing kabhâr napa, bhender? Adâ' ta' ngèdhing kabhâr napa. Mon satèya jhâ' rèng sè matè neng Jhâbâ Bârâ'. Sè ngèdhingngaghi rèng Kalatakan, Kalatakan. Sè ngèdhingngaghi rèng sè ngabâs rèng Kalatakan. La ngètèk, lu jhâ' rèng kadhâddhiyânna Jhâbâ Bârâ'. Mon bilân, mon bâdâ kadhâddhiyân neng è Kencong, è Janggawa, è dimma, rèng Kalatakan ta' ngèdhing. Ngèdhing san lolè samènggu. Nyaman tenna. Apa ghuru sè Situbondo, ghuru èberri' apa, ro? Sombhângan, wa. Dari pemerintah, sombhângan Covid-19. Saya tanya, mbah, "Dari sapa rè, Bing?" "Dari corona bhâi, kowa." Ta' ngoca', "Dâr lanjhâng omor corona, kowa." Ta' ngèdhing kabhâr jhâ' corona rèya panyakèt. Nyaman kan, mon ta' dhing-ngèdhing apa kan? Coba, coba. Empèyan èrasanè orèng, ghi? Èrasanè orèng malolo empèyan. Kèng empèyan ta' ngèdhing, empèyan jhâ' èrasanè. Bhunga ta' bhunga? Kan ta' sossa, kan? Abâ, bâdâ jhâ' tokang ater. Aduh, COD. Paentar. Huh, bân jhâ' neng-senneng, jhâ'. Bân èrasanè, bân sapa sè rasanana? Papeggel arè jhâ' sakèng adâ' COD rè, nyaman rè. Moy. La jârèya pas du-ngaddu, pas amoso. Dhâddhi, empèyan mon bâdâ orèng ngèdhing èrasanè nganèka, nganèka. Empèyan jhâ' bâdâ eppa' kènèserrèn ka sè ngèdhing, ro. Sossa. Duh, ya, ya la posang. Dâ' emma' arowa. Nèka mangkèn nèka, Ustaz Juri panèka bâdâ nèng è adâ' nèka. Dâlemma panèka teppa' nèng è adâ', è anon lorong. Tèngghi, halaman pa halaman ka jalan raya. Nèka para rabu mon bâdâ tabra'an nèng jalan nèka. Noro' ngètèk sè kan. Padahal ta' noro' tabra'an. Anapa? Polana menyaksikan dan mendengar. Dhâddhi san-mèsan torè adu'a, dâr ta' dhing-ngèdhing apa. Mangkè bâdâ sombhângan, ompama ta' mèlo, jârèya ta' ngèdhing, ya ta' pegghel. Nyaman, nyaman, nyaman. Nyaman, Pak. Ini kaki, ini kaki. Coba ghuru, din-dâddin can rèng Madhurâ, coba ghuru. Sèngko' bâdâ jâ' tadâ'. Mon jin bâdâ. Dhâddhi hantu nèka tadâ'. Anapa? Jârèya molaè ghi' kènè' èpangèdhing. Dhâddhi ilusi ro jâ' dianggap nyata begitu lho, ya emban. Bembon, tèdung. Nga' malem mangkèn, malem napa? Tèdung. Bâdâ baung. Bâdâ bâu. Eppa'en ternyata mendukung. È dâlem è tang-petteng pas ngoca', "Wow." Ambun ngoca', "Wa', bâungnga dâteng." Maso' ka otekka. Betul? Maso' ka otek. Bâu, bâu, bâu. Hah? Rajâ sè konè' pas bâdâ dhimèn film layar lebar. Rata-rata film Indonesia sè palèng laris horor. Susana lambâ' ko' ghi' rènga' bhâi ko'. Èparkosa, èparkosa, pas matè, pas balas dendam. Yah, dhâddhi sundel bolong. Ngambâ' rèng dhâghâng bakso, pas èontal sakalèghus, pas nyombher dâri bukit karo. Lajân tako'. Dhâddhi bân lè bâdâ kobhurân ngètèk. Ngèdhing kabhâr, jhâ' mon din-dhâddhin otabâ cobhâ panèka bisa èlang mènabi èmaca'aghi Ayat Kursi, gara-gara bâdâ film, ustad dâteng maca Ayat Kursi, pas Susana pas ngoca', "Panas!" Tapè makè maca Ayat Kursi, mon jhât nèng è otek di alam bawah sadarnya jhât la tako'an, arowa bâdâ bhungoseng akaressek sakonè', "Wala ya'uduhu." Padahal kita tatemmo bân cobâna. "Wala ya'uduhu." "Wala ya'uduhu." Ma' ta' ngoca' panas din-dhâddhina rèng. Jadi begitu. Kenapa? Karena mulai kecil kita sudah mendengar itu. Mon jhâ' sakèng orèng kalanakan ta' tao ka macan, ta' tao ka ghâmbhârrâ macan, ta' toman ka tao kabhârrâ macan, makè tatemmo bân macan ta' kèra tako'. Makè ta' ro napa ta' kèra tako'. Ta' tako' bhunten, jhâ' rèng jârèya ko' tako'. Lerres, ghi? Padâ nèka. Anapa ma' ana'-ana' nèka rata-rata tako' ka eppa'? Jhâ' rèng jhât embu'en sè jhâr-ngajhâr. Engko' bâlâ ka eppa'na, mèko. Engko' bâlâ ka eppa'na, mèko. Dhâddhi eppa'na jhât la èangghep cobâ. Bhender napa enten? Marèn bân, awas bân, kembali ka eppa'na bân. Dhâddhi èangghep mon eppa' rè maèn jhât nambeleng, mantengngaghin. Dâ' iyâ. Mapèrot lè'èr, cangkem. Dhâddhi tako' ka eppa', wa. Yâ adâ' pas ta' akrab ka eppa'. Coba ibuna. Marèn bân mènta'aghi pèssè ka bapa'na. Marèn bân mon èbâlânjhâ bi' engko' èkabâlâ ka bapa'na. Malè bâlânjhâ'aghi. Dhâddhi sayang gitu loh. Jhâ' pas ta' kerja sama sakalè bân yu. Amun lolo ko' tako' ka eppa'na. Adâ' ka eppa'na. Song kaulâ pernah atanya ka na'-kana' morèd kellas 3 MI, nèng dâlemma mattowa. Kemma ango' cong eppa' bân embu' matè kadâ'. Eppa' iku. Abo, bapa', pa, iyâ, na'-kana' rè can ghulâ. Dinèng ghulâ eppa'. Berarti can ghulâ. Berarti makè tangana rè adu'a ko' dhâr dhuliyâ matè ghi, kan. Jelas, ghi? Pon. Jadi, sekali lagi, ayo, pottrana sampèyan sè ghi' kènè' panèka, pasakola ka TPQ ka'dinto, marè sè ka'dinto pamaso' ka jenjang pendidikan terusnya, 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 terusnya. Maaf, Pak, dulu itu orang andi' titel BA itu hebat. Marè sanèka andi' titel DRS, itu hebat juga. Doktorandus. Doktorandus. Hebat sudah. Wuh, ngètèk lambâ' ngèdhing doktorandus. Satèya, aobâ la, S adâ' la èlang. Doktor. Wah, mon ghun S2 mangkèn ya, ghun kenaikan tingkat nèng eselon sekian kan, deh. Tingkatan sekian dari anu, golongan sekian kan, begitu ya. Cuma kodhu S2 sini. Doktor. Mangkèn nèka doktor nèka bânnya' ampon. Doktor, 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 bânnya'. Mon ghi' masana ghulâ, lambâ' ghi' kuliah. Aduh, semua doktor di Mangda. Dhâddhi ka'dinto mangkèn berarti lagghu' ana'na sampèyan panèka karna jân kènè', jân kènè', jân cerdas, jân cerdas, mangkèn makè sakola'an la jân mabâ. È dimma lambâ' bâdâ PAUD? Ayo. Jhâ' lambâ' nè sakola'an nèka terendah adalah TK, betul? TK, mangkèn bâdâ PAUD. Insyaallah makè marè ghi' buru marè èmbân marèna sakola. Ayo, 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 pasakola terros. Kèng ghulâ minta tolong. Sè nomer dua, oh, sakolaan nèka baru bisa berjalan, wal mal, bâdâ bhândhâna. Yâ, mon tadâ' bhândhâna, tadâ' emma'. Mon sampèyan pajhât la ta' nyettor ka TPQ, du'aaghi Ustaz Juri dhâr sogiyâ. Amin. Yâ, sala pajhât dâ' apana? Paghi' ta' èdu'aaghin. Orèng apa rè? Dhâddhi, ompama sampèyan ta' nyettora ka pasantrèn, ta' nyombhângnga ka pasantrèn. Nèka yâ torè, ndak masalah. Kèng du'aaghi kèyaè dhâr sogiyâ. Punya badan usaha, badan usaha, badan usaha, badan usaha. Enga' Sidogiri, ko. Huh, kajhâ' soghi Sidogiri. Masya Allah. Bân pesantren-pesantren laèn mangkèn sudah banyak buka badan usaha. Ghulâ lebur, senneng ghulâ. Karena dâ' budi nè bhândhâ. Lah, ma' sapanèka Kè Musleh. Karena dâ' budi nèka pangabdiyân nèka sulit sudah. Ghâruwa dâ' budi nèka buru. Apa bânnè bab ikhlas, alako. Kè buru. Apa? Bâlâ kaloppaè ka katerranganna sè Kè Buru ghâruwa. Betul? Dhâddhi ngajhâr nèka para rabu bânnè ala, bânnè napa, Jan? Bânnè ibadah, tapè ala. Dhâbuna Kè Wahab, bânnè can ghulâ, la. Dhâddhi mon jhât ibadah mahdhah, buru ikhlas. Mon nèka bânnè ikhlas, ikhlasan nèko. Yang can ghulâ, ma' cora' iyâ ongghu can ghulâ. Kèng mon bi' ghulâ sanèka, nèng. Ghulâ tidak se ekstrem Kè Wahab Ahmad. Ghulâ ndak se ekstrem itu. Ghun sanèka ghulâ. Ghulâ mator ghi ka sampèyan ghi, Pak, ghi. Pak, mon bâjârân nèka èpaseddheng, maka kepala sekolah ka'dinto para rabu otabâ pengasuh punya wibawa. Ma' sara'an bân sè apidato, ru. Dhu, la ongghu. Ètolongè bân rèng ghâng-dhâghâng, budi. Torè. Orèng nèka mon andi' pèssè, pas majâr ka tokang. Tokangnga ghuru mon ta' bèrès, maghi ghighirâ punya wibawa, betul? Mon ta' majâr, maghi la mèrèng, sapa? Betul? Jhâ' mèrèng, Pak. Mon ta' kèng aghântè ka panggung. Ranyingan bân anu. Ka'dinto para rabu, kaulâ bân panjhennengngan kepala sekolah umpama, pas majâr. Nèka para rabu, kok ndak masuk? Èpecat, ta'? Lah iyâ rowa, Pak. Mon pas sapanèka, anu ta' maso', idhâ' remma sè ghighirâ ko'. Jhâreng jhâ' ta' èbâjâr jârèya. Betul, betul. Maso' akal. Maso' akal. Nèng Madhurâ nèka mata pencaharian, mon nèng Pamekasan nèka namen bhâko. Namen? Dhâddhi ta' ustad ta' ghâruwa mènabi teppa' ka mosèm bhâko, ghulâ ghi' buru pinda ka Pamekasan bilân. Bilâ ampon teppa' mosèm bhâko, bânnya' sè ta' maso'. Èghighirna dâ' remma. Pangoca', "Apa ghulâ ta' èpangakana kèya, ko'?" Iyâ, ghi, mon pon. Repot, serba pakèbu. Mon lambâ' pangabdiyân, iyâ. Abângon masjid mon ghâdhuna kèyaè, tokangnga ta' osa majâr. Èjâgâ ongghu. Yâ, bocok rèng ngoca' èhlas. Mon satèya, mèrèng makè kobâna. Tanya'aghi, "Ma' èpamèrèng kobâ?" Jhâ' nya'-bânnya' bhânta kèyaè, wa. Majâr ta' majâr, wa. Yâ, bâdâ, yâ, la ghânèka, Won. Ghânèka, Won. Dhâddhi, wah, ngoca', "Ojo' ka kèyaè." Yâ, ta' langkong, ta' langkong. "Ojo' ka kèyaè, tong-bitongan. Ojo' ka kèyaè, tadâ' pangabdiyân." Mon pas ngoca', bân tokang pas ngoca', "Maghi kèyaè, jhâ' padâ tong-bitongan." Dâ' remma, arè, Pak. Orèng satèya cerdas. Orèng mangkèn nèka ta' padâ bân lambâ'. Mon lambâ', mon èberri' bacaan kiyaè, tanpa harus berpikir memandang siapa kiainya dan apa amalannya, langsung dibaca kalau dulu. Kalau sekarang harus ada testimoni dan harus orang yang memberi bacaan itu harus sesuai dengan isi bacaan itu. Umpama, ini amalan untuk lancar rejhekkè. Mon kiyaèna panèka sè aberri' panèka pas ta' patè andi' rejhekkè, orèngnga panèka pajhât la ta' patè soghi, umpama, ta' èbâca bân na'-kana' jâ. Pangoca', ma' ta' èbâca dhibi'. Ma' ghi' èbâghi ka orèng. Betul, Pak Banser? Ah, iyâ, ko'. Arè Banser la gawat, rè, wah, ghi' ngoca' betul, rè, wah. Arè, ya. Padahal Banser la siap, rè. Kalau ngoca' betul. Iyâ, nah. Mangkana mon bâjâna alako, alako. Betul? Bâjâna ibadah, sè ngambiyân. Lakè sè bâdâ kanto. Padâggi' dâri sakèng bhâjâng, pas iktikaf malolo è masjid. Mon ta' èlonca'è biro. Bân binè anjir sambi nyambiyaghi soplukan. Ya, kakan tasbihna jârèya. Pas sampèyan ngoca', "Oh, ndak semuanya begitu, Kiai." Iya, ndak semuanya, tapi yang paling banyak ya seperti itu. Mangkana alako, dhâddhi sampèyan berlaku. Lah, ya alako rèya ta' kodhu bâdâ è kantor, ta' kodhu. Ya sesuai kompetensi masing-masing. Tao alandhu, alandhu. Sèyang alandhu è sabâ, malem ya alandhu. Nandhung, wah. Ana'na, wah, pamaso' ka TPQ Umar Ali. Nyaman. Santai. Tenang-tenang. Pangaèngan bâdâ wa' towa, pas keltop, ro, wah, nèng ko'-roko'an. Pas bâdâ tolèsanna è attas, "Patennang bâdâ Allah." Patennang. Patennang bâdâ Allah, kayaknya. Keltop, wa' kaè towa. Arokon di misel, bâdâ ngebbul, ya. Pas bâdâ tolèsanna è attas, "Patennang bâdâ Allah." Ya, ta' tenang. Ta' andi' pèssè, ta' tenang. Oh, bang ngoca', siapa bilang orang hidup itu harus punya uang? Kok ngoca'? Iyâ la, karo odi' makè ta' andi' pèssè. Sapa sè ngoca' matè? Apa coba? Cuma kita kan perlu muamalah, perlu transaksi. Mon transaksi, ngambuwâghi nasab. Empèyan mellè tempe, mellè jhuko' pas ngoca' saporana. Kamma bâjârna, Kè? Tao nèng empèyan jâ' ghulâ pottrana kèyaè. Bâ, nèka dhâghâng, Kè. Majâ. Jâ' bânta bhuju, Kè. Betul, betul. Betul. Ghulâ, pas ghulâ ngoca', empèyan tao nèng ka ghulâ. Kè Musleh, bu ghulâ ta' tao ka Kè Musleh, Kè Bojor. Masa ka kèyaè empèyan ta' sedekah? Bâ sedekah laèn, Kè. Dinah bâjâr ghâllu. Bârâmpa sarong? Tos 20, ghi pon, tos 10, Kè, 10 ghulâ sedekah. Sè nèka paèjâ, bânnè pas gratis kadhâ nèka, Kè. Ada, ada, ada. Ongghuwân ghi. Oh, majâr. Dua. Wal hifzi, kodhu ngapallaghi. Jadi harus hafal. Artinya apa? Kecerdasan intelektual itu harus. IQ, IQ. Kayak itu kodhu. Dhâddhi mon la idiot, ompama, aro bâdâ sakolana laèn, ro, Kè. Kèng mon sè ras-bârâs enga' nèka satu, tao, kadhuwâ, tao, katello', tao, tao, ka nasè', tao. Mon arè apa, Na'? Apa rè? La, jadi la jhâ' pasakola. Hah? La iyâ, ro. Mon la dâ' iyâ, ro. Arè apa? Hah? La. Arè berrâ' rèya. Berrâ'. Aro ga' maso' SLB nyamana, sekolah luar biasa, karena orang-orangnya tidak biasa. Jadi SLB memang tidak biasa seperti yang lain. Berra'. Jadi memang itu butuh ketelatenan. Tunarungu apa itu butuh ketelatenan lain. Lah, sè anu ka'dinto kodhu ngafallaghi. Tapi kadang kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kadar otabâ cara menghafal dan kadar menghafal itu kecerdasannya macem-macem. Aduh, salbut syutingan jiyâ, Cong. Aduh. Èmak-lèmak. Jadi nyarè pèssè jadi, Cong. Jadi ta' ikhlas kèya jadi. Padâ bân engko' jadi. Cocok ghulâ ka katerranganna Kè Wahab. Lambu kah? Boleh, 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 Lem. 49. 49. 11 menit lagi. Ambu, ambu jhâ' bit-abit. Malem Jumat satèya. Ko' ghi' istighosah. Enjâ' la, lem-malem ghâllu, ta' lebur ghi. Sampèyan sè è adâ' la ta' tao, sè budi ta' tao. Iyâ, pajhân ta' temmo dâ' remma. Ampon, lanjut ghi, ghâllu ghi. Jadi, hafal. Lah, kadar menghafal itu kadang bukan karena otak. Kenapa? Karena banyak maksiat. Jadi, banyak maksiat ta' dhuli hafal. Imam Syafi'i ini kadar hafalannya pon luar biasa. Hafal Quran 7 taon. Sampèyan 7 taon ollè apa? Hah? Ta' lato-lato jadi. 7 taon. Imam Syafi'i ini hafal Quran 7 tahun. Tapi ca'èpon Imam Syafi'i, "Saya ini masih kurang cerdas," èko. Tuh, kurang cerdas, dâ' remma jhâ' 7 taon hafal Quran. Jhâ' mangkèn ghulâ bân sampèyan Yasin alèng-lènglèng. Omor bârâmpa rè la? La cè' towan. Yâ, Yasin alèng-lènglèng. Duh, san la shaihatan wahidatan la ta' ètemmo. Apa faidahum, apa ta'khudhuhum? Hah? Èngghi. Qul ya ayyuhal kafirun la ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyad. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abid. Budi wah ngoca' sampè' sobbhu rè kana lagu. Wan. Akhir. Ternyata, jâwâbân, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Saya mengadu terhadap tidak hafalnya saya, jeleknya hafalan saya. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka kemudian guru saya yang bernama Imam Waqi' memberikan petunjuk pada saya, hafalannya biar cerdas, meninggalkan maksiat. Sampè' Imam Syafi'i ini cè' ngastètè, nongko ka masjid, sokona tako' mè' sakacèr ka kanan. Mon nambi ka jeddhingnga ka'dissa', sakacèr ghulu. Keluar dari masjid ka'dinto, ghulu sakacèr ghulu. Itu sampai kayak gitu. Dhâddhi, sampèyan mon alakonin sunnah-sunnah itu cerdas, Bu. Cerdas. Mon binèyan kan cerdas, mon pèssè. Sosok korang pegghel, sosok lebbi ta' ngèr-ngèr. Kan begitu. Dhâddhi, sosok korang pegghel, sosok lebbi ta' ngèdhing apa jârèya. Alèm, ro. Cerdasan bân kalkulator, ro. Mon urusan sosok. Aduh, apa nabârâ, ya Allah. Mon ta' èbâghi, ngallèt. Ta' èbâghi, ngallèt, sapanèka. Aduh, jhâ' labinè'an. Pèssè korang, pas nyarè, bârna sè tadâ'. Ya, pèssè ta' cokop. Orèng la kadhung èbâghi, pas nyarè bârna sè tadâ'. Ya, tolos ta' majâr, padahal pèssèna ta' cokop. Ada satu penelitian, mengapa wanita Indonesia itu terkesan boros. Kemudian ditemukan bahwa kalau membeli sesuatu ke pasar, itu tidak pernah ada rencana yang matang. Jadi, Bang, ngeppè' pèssè, entar ka pasar. Entar dimma? Ka pasar. Mellè apa? Ya, mon temmo bâlânjhâ. Ta' nemmo jhâ' mellè apa rowa. Dâpa' ka rèya nemmo horden mapan, mellè. Ya' ma' bâdâ jilbab anyar, mellè. Anu, anu, ya boros. Samangkèn pas bânnya' toko online, ya jhân boros. Kon mècè' HP, srit. Hah? Dâteng ya dan ongghuwân, ongghuwân, ghi. Abu, abu, ongghuwân. Ongghuwân, ghi. Oh, ongghuwân. Dhâddhi sala dâpa' ka tanèyan, la temmo klakson. Paket! Bâdâ, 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 bâdâ. Santrè ghulâ è compo', santrè ghulâ è compo', ghulâ segghut kabobâlân. Mon ngèrèm ghuru kan Jum'at. Ternyata bapa'na bân embu'na nèka nyambi HP. Aro ngènjhâm HP ka bapa'na, messen ka Shopee. Paket iku. Ghulâ ngoca', "Ma' bânnya' paket ka santrè rè can ghulâ." Ternyata ghânèka Jum'at, bi' bapa'na èberri' ngènjhâm HP, bân ibu'na èberri' ngènjhâm HP, langsung messen. Bâdâ lomba hari santri, bi' ghulâ èberri' lomba, lomba, lomba olahraga napa. Abu, asaragaman makè sepak bola, enga' Maroko ri'-bâri'en rowa. Cermet kok. Olan kala tang dhiyo. Kolo karè teng, teng Maroko. Wah, kala. Marè neggu' Maroko, ghulâ pas neggu' Prancis. Kala polè. Berarti jhâ' bâjâna pidato neggu' bal-balan, ya ta' bisa. Na'-kana' nèka, ponapa? Ngangghuy seragam. Ghulâ ngoca' èpanggil bân ghulâ. Ya, ya, dâ' na', ka'dinto. Asaragaman, èngghi. Ma' anyar. Messen dimma jârèya? Ya, jârèya. Ya Allah, online, Jong. Èngghi. Aduh, ya Allah. Sala boros dhâggi' pas kèyaèna sè salaghi. Rèya, ma' tao sampèyan. Tapè bâdâ remma jhâ' mangkèn serba online, online. Bâjâ TikTok mon ri'-bâri', mon TikTok kan ghun ngabâs rèng binè', anu, aget joget apa rowa, anu, aghurèng terlor. Tek, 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 tek. Iyâ kan? Hah? Iyâ kan? Hah? Jhâ' terlor. Duh, ya Allah. Ghulâ sengkang abâ' TikTok. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, ternyata bânnya' siaran langsung sambi ajhuwâlân. Etalase yang kedua berisi dâ' iyâ. Etalase yang kedua berisi baju ini, baju muslim, ini asli, ini asli, ini ada ukurannya, ayo, ayo pesan dâ' iyâ. Bâdâ sè mandi kacellot. Jhâ' arapa orèng. Siaran langsung mandi kacellot. Doa sudah hampir 10.000, jhâ' arapa orèng rè tang. Berarti sampèyan nèngghuwân, apa iyâ kok nèngghuwân kan? Kadhâng ana' ghulâ padâ rabu padâ siaran langsung kèya. Dhu jhâ' ana' ghulâ parpa'an ponapa? Nètènè Qur'an, nètènè ngafallaghi Qur'an, pas siaran langsung. Èkomen bi' ghulâ, "Apa, Boy, Cong?" "Aduh, Abah." Jadi bisa ngontrol santrè ghulâ sih, ollè tao, Bah, kodhu tao. Duh, pas carèta Mak Lampir dè ko'. Jhâ' sè pemeran makè pemeran Mak Lampir rowa la matè ghi. Terro ka Mak Lampir, la dâ' ngèdhing kabhâr la. Terus sih? Pon, jadi itu. Wal hifdzu marè la, wal wara' ngastètè. Nèka bânnè na'-kana' sè ngastètè. Eppa'na bân embu'na ngastètè. Sè èdhâ'ârraghi ka ana'na jhâ' sampè' bhârâng syubhat, jhâ' sampè' bhârâng haram, karena bilamana ka'dinto mengkonsumsi bhârâng syubhat dan bhârâng haram, maka na'-kana' ka'dinto èlmona ta' kèra manfaat bân èlmona ta' kèra barokah. Mènangka mobil, otabâ motor, otabâ sepeda motor, ka'dinto èpakanè rèkan diisi BBM sè camporan, yâ, abâto jârèya, Pa'. Dhâddhi, dhâri ka'dinto bi' ghulâ du'aaghi kabbhi panèka, terro ollè rejhekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya', otang pona. Oh, jhân ranyèng. Jhân ranyèng. Berarti bânnya' otang rèya. Otang pona. Otang pona. Marè pona otang polè. Kita la biyasa deh, ya. Marè pona otang polè. Kèng otangnga dhâr lonasa sabellum matè. Sabellum matè la ta' andi' otang. Na' poto panèka ta' ètoronè otang. Kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Lembaga pendidikan ka'dinto malar moghâ dhâddhi lembaga pendidikan sè barokah. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf bila mana terlalu lama. Ampon bongkol 10.30. Malem, ya. Hah? Polana dhân kaulâ langsunga ka Bangsring Banyuwangi. Bangsring Wongsorejo. Lagghu' aja, dhâddhi langsung. Hah? Ètambâna 5 mennit. Soro tambâi 5 mennit, kan ghuna nganger, gitu. Nganger dâpa' pa 5 mennit, kan. Ka'dinto du'a iki. Langsung du'a. Bhunten mangkèn. Boh, ampon jhâ' malem, ghi. Ghulâ ghi' ka Bangsring, ghulâ kan ghi' ka Wongsorejo, jhâu. Jhâ' sakèng namong ka'dinto, jhâ' sakèng namong Banyuwangi, teppa' kottha Banyuwangi, nan. Nèka Alas Bulu ka'dissa'. Jhâu. Ghi' osa ka Situbondo, alèng-lèng. Bang Toyib. Toh? Wah, ampon, ghi. Ta' nèng tabâr harga pas, nèng. Oke. عباد الله، رجال الله، أغيثونا لأجل الله، وكونوا عوننا لله، عسى نحظى بفضل الله. ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب، وأنتم يا أولي الألباب، تعالوا وانشروا لله عباد. Torè, baca tawassul panèka, malè salamet. لأجل الله وكونوا عوننا لله، عسى نحظى بفضل الله. سألناكم، سألناكم، وللزلفى رجوناكم، وفي أمر قصدناكم، فشدوا عزمكم لله عباد. أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله، عسى نحظى. Angka' tanangnga. فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي، عسى تأتي بشارتي ويصفو وقتنا لله عباد. أغيثونا. لأجل الله وكونوا عوننا لله. بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والأين بنور الوجه يا الله. أغيثونا وكونوا عوننا لله. صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله. Totop kalabân tawassul. على الكافي صلاة الله، على الشفيع سلام الله، بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله. الفاتحة. Malar moghâ tawassul sè ghi' bhuru èbâca, kita bersama beserta keluarga kita dan Indonesia secara keseluruhan èpasalamet dâri sadhâjâ musibah, bencana alam, bân malar moghâ hajat-hajat kaulâ ajunan sè èbhâkta dâri compo' malar moghâ èparèngana tekka hajat. Kaulâ nalèkana banyak musibah-musibah, kaulâ di mana-mana, di mana-mana tempat, baik di pesantren, masyarakat, rutinan, pasti maca nèka. Karena terus terang, untuk saat ini, kaulâ secara pribadi colo' la bânnya' maksiat, mata la bânnya' maksiat, organ tubuh la bânnya' maksiat. Dhâddhi, can kaulâ, maksiat ini yang akan menjadi hijab penghalang doa kaulâ. Maka kita harus menjalin hubungan, menjalin hubungan rohani, emosional kita dengan para wali-wali yang sudah wafat. Pola kalabân ka'dinto ada sambungan energi sehingga pas doa kita bisa mustajab dan bisa sè bâdâ ka'dinto bisa salamet. Amin. Jadi semoga è malem Senin, malem Senin ya, malem Ahad ka'dinto di pergantian malam tahun baru, tahun 2023 ka'dinto lebih aman, lebih kondusif, lebih saè, bân ekonomi kita lebih saè. Dhâddhi, bân kita ka'dinto malar moghâ seterusnya èjhâuwaghi dâri beberapa banyak penyakit oleh Allah. Sè ka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora, mon minta du'a, aro ghi' buru du'a bânnè nyanyian. Ghuru du'a, ghuru, bânnè nyanyi, ghuru, du'a, ghuru. Ghuru bânnè nyanyian goyang dombret, ghuru. Nyanyi, ro kèng ghun qasidatut tawassul, dibaca bersama-sama. Anapa ma' ghulâ maca bersama-sama? Malè mandhi. Jhân 40 bâdâ sèttong sè mandhi, bâdâ sè wali. Nèka bârâmpa manossa. Ghulâ ta' mandhi, empèyan. Padâ ta' mandhi, papolong, 40, pa' bâdâ sè mandhi sèttong. Sanèka, ya. Amin. Ya, dhâddhi pesan, anapa, lembaga pendidikan ka'dinto, sajân barokah, Pak. Dan manfaat. Pesantren barokah manfaat. Dhâr tapangghiyâ polè kapan-kapan. Kor ghi' èonjhâng polè. Pon, saka'dinto. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.